ʻOaʻoa rahi nō mātou, nō te mea ʻua tere noa mātou e piti, e toru manureva, e nō te faʻamāmārie te faʻaʻahuraʻa o te mau manureva. ʻOaʻoa rahi roa nō te taeraʻa mai te mahara o tā mātou manureva. I Moʻorea, e i Porapora atoʻa tātou nā niʻa i teie nei manureva ʻāpī a te taiete Air Moana ʻo Poereva, ʻua haʻamata i tōna mau tere i teie nei mahana nei. Teie pō, haere atoʻa tātou i Tautira nō te faʻahiti mai te parau nō te vaʻa, e teie pupu hoe vaʻa Tautira Kids, ʻo tei iritihia i te matahiti 2024, nā mua roa nō te mau taureʻareʻa nō teie nei mataʻeinaʻa. Hiʻo atoʻa mai tātou te parau o te mau tūʻaro i tupu i te hopeʻa hepetoma mai te taputo, te vaʻa, te hana māʻona e te ʻau. E tere atoʻa tātou i Mataiva nō te mātaʻitaʻi atu te heʻe uri o te aru i taua tuhaʻa ra, nō te haʻafaufaʻaraʻa ia te parau o tō tātou mau motu. Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō i roto i te veʻa nā tātou. Iriti mai tātou teie nei veʻa mā te faʻahitiraʻa te parau ia nō teie nei manureva ʻāpī a te taiete Air Moana, ʻoia hoʻi ia ʻo Poereva, ʻo tei tae mai i nā pō nei, e ʻo tei haʻamata i tāna mau tereraʻa i teie nei mahana ra hoʻi i Moʻorea, Porapora, hoʻi faʻahou mai ai i Tahiti. E mea pēa roa te mau horopātete ʻo tei tere mai, mai Porapora, inaha hoʻi e tīteti hōroʻa noa tā rātou, tō tātou atoʻa pāpaʻi veʻa Mataʻi Horaʻi, tei tonohia atu nō te tereraʻa mātāmua ʻo Poereva, ʻa hiʻo mai. ʻIa ora na, bienvenue. E mataʻoaʻoa tōna tuati manureva, e tae leo te ʻareva i te tuatiraʻa i te mau manihini. I niʻa i te tere mātāmua nō Poereva i Moʻorea, nā mua roa, tere atu ai i Porapora. Te rahiraʻa, e mau manihini nō te ara mai. E rere atu tātou i Moʻorea, e tae atu i Bora Bora. 10 miniti noa, e ʻia mai ʻo Moʻorea, 15 miniti nō te fāriʻiraʻa i te rātere, ʻāfaro atu ai i Porapora, ʻāmuihia 38 rahiraʻa horopātete. Très heureux d'effectuer ce tout premier vol, c'est comme un vol inaugural, et de célébrer ça avec vous. Bienvenue. 40 miniti i muri mai, e ʻia mai te tahua tauraʻa manureva i niʻa ia Motu Mute, ʻoaʻoaraʻa nā te mau rave ʻohipa o te taiete Air Moana. Mea tiʻahia mātou e faʻaʻanaʻanatae te mau rātere, haʻamaʻihia tā mātou manureva ʻāpī, haʻamāmā ʻua haʻatopa mātou te tīteti, e manaʻo maitaʻi, maitaʻi roa nō te mea ʻua ʻī hoʻi te manureva teie mahana. ʻOaʻoaraʻa nō ʻoutou te mau rave ʻohipa, taʻatoʻaraʻa te manureva, nehenehe terā e haere mai tauturu terā mau manureva e ʻoutou i tātaʻiraʻa. E tauturu ra faʻahiahia, nō te mea ʻua tere noa mātou e toru manureva, e ʻia fifi nei hōʻē, e vai noa piti noa. Teie nei e maha tā mātou, e nehenehe e faʻahou te mau mātini e, ʻia rave maitaʻi te mau faʻatereraʻa o te manureva. Māʻa fāriʻiraʻa nā roto i te ʻupaʻupa faʻanahohia mai i Porapora, ʻua hora atoʻa nō Poereva i te hoʻi mai i Tahiti nei. Notre commandant de bord, Aruani Murima, et son équipage vous remercient d'avoir participé à ce premier vol de notre Poereva. Nō te pupu arataʻihia mai te tōmana Urima, ʻua oti ia tāna ʻohipa. Monohia mai te piti o te pupu, ʻāreʻa ʻo Poereva. Tāmau ā tōna tere i teie avatea nei i Raʻiātea ʻo Porapora. ʻĀmuihia, 246 rahiraʻa horopātete. Mahana toru e haere mai nei, e tupu i Nukuhiva te faʻaʻāpīraʻa i te faʻatereraʻa o te ʻāmuitahiraʻa ʻoire nō te henua ʻEnata, te CODIM. ʻIa au i te faʻaauraʻa i parauhia i te ʻōmuaraʻa o teie nei ʻāmuitahiraʻa, e ʻohu te tiʻaraʻa o te peretiteni i rotopū i te mau motu ʻapatoʻa e ʻapatoʻerau nō Matuita mā. Tē haʻapāpū mai ra te tāvana nō Nukuhiva e horo faʻahou ʻōna nō te amo i te tiʻaraʻa peretiteni. Tiʻa mai te mau haʻapāpūraʻa a Sam Teinaore e ʻo Laure Philibert. ʻUa vai hōʻē noa te mau haʻakāʻiki i roto i te mau ʻohipa atoʻa nō te maitaʻi o tō rātou huiraʻatira, matahiti 2010 ra te haʻamauraʻahia te ʻāmuitahiraʻa ʻoire CODIM, nā Joseph Kaiha i faʻatere teie ʻāmuitahiraʻa nō te hōʻē roaraʻa e maha matahiti. I te tau i haʻamauhia, ʻua faʻaoti vaha noa e ʻohu te peretiteniraʻa o teie ʻāmuitahiraʻa i rotopū i te mau motu ʻapatoʻa e ʻapatoʻerau nō te henua ʻEnata. Matahiti 2014 ra, nā Félix Barcinas i arataʻi, e i te matahiti 2020 ra, nā Benoît Kautai, peretiteni ai teie ʻāmuitahiraʻa CODIM. E te hōʻē aʻe fifi, nō te mea e manaʻo e taupupū riʻiriʻi aʻe te manaʻo, nō te mea hinaʻaro mātou hoʻi ʻia hōʻē mātou, ʻia nō te maitaʻi tō mātou nūnaʻa. I au te faʻaauraʻa i parau-noa-hia i terā ra tau, e hoʻi mai te peretiteniraʻa i roto i te rima o te mau motu ʻapatoʻa, e ʻua faʻaoti te mau tāvana o teie tuhaʻa, e nā Joël Frébault e amo te reira. Tau mahana i teie nei ʻua haʻapāpū ʻo Benoît Kautai e tuʻu faʻahou ʻōna i tōna iʻoa nō te arataʻi i te ʻāmuitahiraʻa, e i haʻamanaʻoraʻa matahiti 2014 ra, ʻua tuʻu faʻahou ʻo Joseph Kāiha tōna iʻoa nō te tiʻaraʻa peretiteni, ʻua maʻiti te mau hakaʻiki mai tei faʻaauhia. ʻAita hoʻi e fifi i rotopū ia mātou, ʻaita hoʻi e fifi i roto i te mau tāvana, hinaʻaro mātou ē ʻia haʻamaitaʻihia terā mau fifi, e ʻia ʻāparau nā mua ē nō te maitaʻi tō mātou nūnaʻa. ʻAita ʻo Benoît Kautai rāua Joël Frébault i hinaʻaro e pāhono i tā mātou mau uiraʻa, ʻua pāhono rā ā mahana toru e ʻite ai tātou te faʻaotiraʻa hopeʻa a te mau hakaʻiki. I teie atoʻa parau poto nā tātou, ʻua maʻitihia ʻo Joseph Kāiha, tāvana nō Ua Pou, ei peretiteni ʻāpī nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire nō te ara moana, te ACCDOM. I te pae noa tātou te mau hakaʻiki hōʻē hepetoma toe ra i nā poʻotū e hitu, hau te maʻitiraʻa i te purotu henua i nā ata 2026. Taʻa ʻē atu i te tāhaʻiraʻa, te ʻahu e te mau faʻaineineraʻa, te taime o te uiuiraʻa manaʻo e te tōmite hiʻopoʻa faufaʻa atoʻa nō te mau taureʻa vahine, Mata Ihoraʻi e ʻo Sam Teinaore. Tē ʻataʻata nei nā purotu e maha hou ʻa tiʻa atu ai i mua i te tōmite, e i roto atu. Voilà, c'est ça. Voilà. Nā feiā hiʻopoʻa e hitu e matutu nei. Tīaʻi noa atu ai i te purotu Tahinavai Kandelo. Te mau faufaʻa e vai nei mātuita mātā te mau purotu e vauvau, i rotopū ia rātou te purotu henua ʻEnata, e te purotu Takuʻua. I au hoʻi ai te ʻōpuaraʻa a te tāʻatiraʻa Hakavāʻa. E haʻapēpē mātou teie nei pāhoʻe, teie nei poʻotū nui, e kave i te tiʻa Miss Tahiti, e nā hoʻi tā tātou poʻotū Hinaupoko te tiʻa Miss Tahiti, Miss Farāni, e nā hoʻi teie nei pāhoʻe e hakatū-ʻia tā tātou poʻotū nui Takuʻua, te ʻāpoʻotū nui Takuʻua, ʻoia hoʻi te poʻotū tō ia tau pātiatia, heʻe oti i te matavāʻa, ʻia hoʻi tā mātou tau pāhoʻe e haʻapēpē-ʻia nō teie nei fakatupu-ʻia Miss Henua ʻEnata. Te purotu Henua ʻEnata 2026 i te mahana 30 nō ʻēperēra i Vairaʻi, e ʻitehia atu ai ē, ʻo vai rā. Taui roa tātou i te tumu parau i Tautira, faʻahiti mai tātou te parau nō te vaʻa, e teie nei tāʻatiraʻa Tautira Keys ʻo tei haʻamauhia piri te piti matahiti teie nei nō te faʻanaʻanatae i te feiā ʻāpī, e ʻeiaha noa rā, nō te faʻaineineraʻa atoʻa ia rātou nō te tahi mau taʻata uta, ʻua ʻāpeʻe atoʻa mātou i te poʻipoʻi nei i tā rātou faʻaineineraʻa. ʻA hiʻo mai. Tautira. Tautira, te ʻoire nō reira mai te tahi mau ʻaito hoe vaʻa mai te pupu Maire Nui. E tae mai ā teie mahana, tē peʻe nei te nūnaʻa i te faufaʻa. Piri te piti matahiti teie nei tō Chloé Dean, ʻaito hoe vaʻa haʻamauraʻa i tāna pupu hoe vaʻa topahia te iʻoa Tautira Kids. En fait, l'idée, elle est plus venue de mon chéri, hein, Tuteari, hein, qui a voulu, Teie ʻōpuaraʻa nō roto mai ia i tōʻu nei hoa tāne Tuteariʻi, ʻo tei hiaʻai ʻia vai noa teie ʻohipa vaʻa. I muri mai, ʻaita e taʻata faʻahou nō te rave mai i teie tuhaʻa. Te tumu ia mātou i haʻamau ai i teie tāpura ʻohipa nō te feiā ʻāpī nō Tautira. Nō Tautira atoʻa hoʻi te tahi mau ʻaito nō te vaʻa. ʻOhipa teie e auhia e mātou. E tē hiaʻai nei mātou ʻia vai noa teie ʻohipa. Ça perdure, en fait, dans le temps, quoi. I te ʻōmuaraʻa e maha noa tamariʻi hoe ʻo tei tāpaʻohia, i teie nei mahana, 30 rahiraʻa rātou mau taureʻareʻa hoe nō Tautira vetahi, nā Taravao i te tāpapa mai i te mau faʻaineineraʻa. E te mea ʻāpī roa, e 6 noa matahiti. ʻUa faʻaitoito te feiā hoe ʻia roaʻa mai tā rātou vaʻa, maoti aʻe te tauturu o te mau metua. Mai te ʻōmuaraʻa tae mai i teie mahana, ʻua ineine te feiā hoe nō te mau tataʻuraʻa. ʻUa tataʻu mātou te hoeraʻa Polynésie Première. Tā mātou, haʻapaʻo parau nei minima. ʻUa haru mai te rē, ʻua reva mātou i Manihi. ʻUa haru atoʻa mai te rē i ʻō, parau tamariʻi, ia tō e minime, parau cadet, ʻua hoe, parau Benjamin, Benjamin, Benjamin. Teie parau tamariʻi i muri mai iāʻu, rātou pauroa ʻino, ʻua haere tataʻuraʻa. E ananahi ra, ʻua tere atoʻa atu tō mātou e toru nā tamariʻi, e haere tātaʻu terā hōʻē tāmata ʻārea, e māere maitaʻi tō hoʻi tiroa mai. Rāveʻa teie nō te faʻaʻanaʻanatae i te feiā ʻāpī i te parau nō te vaʻa, rāveʻa atoʻa rā nō te ārairaʻa. E ʻohipa maitaʻi tō paʻi teie nō te tamariʻi, ā? ʻAita tō paʻi e tamariʻi haere hānoa atu e ori haere noa. Mea ʻoe nāʻu, e tūtū tāʻu tamariʻi i roto. Nō faʻaʻohipa atu nō te ʻohipa tūʻaro, ʻia ʻore ʻōna haere hānoa e nā niʻa i te purōmu, e ʻāmui hānoa parau feiā e ʻaore maitaʻi, ā. ʻIa ʻoe nāʻu e faʻahiʻo atu iāna roto i te tūʻaro. E roto te hoeraʻa vaʻa, mea huru au roa atu ia, ā. E tūʻaro terā e mea huru, mea huru pūai tō hoʻi, ā. Mea hoa paʻari mōtā nā e parau nei, ā. Haʻapaʻari i te feruriraʻa o te feiā ʻāpī nā roto i te vaʻa, ʻia maitaʻi noa rātou, e ʻia riro mai ei ʻaito mai iā Karl Taraufau, Tuteariʻi Hoatua, ʻaore rā Hititua Taʻereʻa, te tahi o te mau tamariʻi tautira. I tautira noa tātou, ʻua fānaʻo te nūnaʻa i te hōʻē tere, nā niʻa i te pahī taʻie, e te mau haʻamāramaramaraʻa o te fanoraʻa, mai roto mai te tāʻatiraʻa Tautira Reef e ʻo Aroha. Faʻanahoraʻa nā te taiete Rapaatea tei haʻamanaʻo i tōna haʻamauraʻahia, ʻa tahi matahiti i teie nei, te mau tātararaʻa teie a Matai Horaʻi, i niʻa i te mau hōhoʻa a Lea Gugelman. Hōʻē matahiti tō te vaʻa taʻie Rapaatea, hōʻē atoʻa matahiti te fanoraʻa nā te moana. Hau hoʻi te fanoraʻa, te faʻaʻohiparaʻa ia o te rāveʻa utaraʻa a te mau tupuna, faʻaihohia mai e te mau tāʻatiraʻa. E tē vai nei ʻo Rapaatea nō te faʻahiroʻa faʻahou te vaʻa i nei tautira nei, nō te mea e ʻua ʻite pauroa te taʻata ē, nō ʻō nei te pū o te vaʻa. Muri mai te haʻapiʻiraʻa, te faʻaʻohipa-roa-raʻa, mai te tamariʻi e tae atu i te taʻata paʻari, e faʻanahoraʻa tāmoni ʻore teie. ʻUa piʻi atu mātou te mau tāʻatiraʻa mai iā Oteania, Oceania, nō te parau ia nō te tohorā, Tautira Reef nō te parau ia nō te rāhui i nei tautira nei, tē vai atoʻa ra ʻo Taumata Roa, nō te parau ia o te maʻo i nei tautira nei, nō te mea ē, ʻua tāpaʻohia te vāhi e hapūraʻa nō te maʻo i nei tautira nei. Tae ʻē noa atu i te fanoraʻa nā te moana, tano atoʻa i te pāruru iāna, pātere māʻa hoʻi teie a te nūnaʻa o te moana, ʻo Hiva. E mai te mau tāpati atoʻa, hiʻo mai tātou i te tahi pae o te mau tūʻaro i tupu i te hopeʻa hepetoma nei, mai te tūʻaro Taputo. ʻUa tupu te piti o te mahana tītiʻaraʻa o te mau māʻona i te fare tūʻaro Makonena, inanahi nei, e i teie mahana i te hoperaʻa, nā roto ia i te taputoraʻa i niʻa i te one, mau tītiʻaraʻa faufaʻa nā te ʻāmuitahiraʻa, teie mai rā te mau tātararaʻa nō roto mai iā Tauhiti Taunio Musan, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Oriano Tefau rāua ʻo Désiré Teivao. Tāora i te tahi raro, e ʻia vai tōna nau paʻu fifi i niʻa i te tahua, tē reira i te tahi hiʻoraʻa o te tūʻaro Taputo. I te fare tūʻaro Makonena, rave rahi mau māʻona tei faʻaʻite mai ai i tō rātou pūai. Fōtitia ia rātou, ʻaore rā, e taiʻo ʻoe, 50 māʻona, tē tītiʻa noa ra, haere roa tātou i teie hopeʻa matahiti. E te mea māere roa atu, te tahi mau taʻata hōroe mai iā Nainoa David, tei tāpapa atoʻa mai te mau tītiʻaraʻa, e ʻimi iho ā te mau rāveʻa nō te faʻaea i roto i tāna tuhaʻa. I te haʻamataraʻa ʻua tāmata vau i te faʻarohirohi ia rātou, nō te tiʻi te tahi mau taiʻo i te pae hopeʻa. I te pae o te mau māʻona teiaha, matara faʻahou mai ʻo Teiki Nauta i roto i te tuhaʻa i raro mai i te 125 kiro, noa atu tōna mau pēpē muri mai hōʻē ʻati purōmu, tītauhia rā iāna e taui i tāna tuhaʻa nō te ʻaro i te tahi mau māʻona pūai roa atu. Raro mai te 97 kiro, mea pūai iho rātou. Raro mai te 125 kiro, ʻaita rātou i rahi roa. C'est bien pour nous, hein. Mea au roa nō mātou nō te haʻapūai faʻahou iho ai tā mātou faito pūai. Rotopū atoʻa ia rātou nō teie nā mahana e piti, te mata hiʻopoʻa te ʻāmuitahiraʻa Taputo nō Farāni, Thierry Bourdin, tāna fā, tauturu te feiā faʻaineine ʻia haʻamaraʻa te faito o te mau māʻona, hou te mau haʻuti nō Pātitifā. Il y a vraiment la culture. ʻUa pāpū maitaʻi ia rātou te faʻanahoraʻa o te mau tūʻaro MM, ʻaore rā te tāpito Peretiria, tē paruparu nei rā rātou i te pae o te tāpito, e ʻere i te mea ʻōhie ʻia haʻapiʻi i teie tūʻaro o te tāpito, terā rā e hinaʻaro nei rātou e haʻapiʻi e mea pūai iho ā rātou. L'envie est là. E paʻari atu ā te mau faʻaineineraʻa tae atu i te 24 nō Tiurai 2027, taiʻo mahana e iritihia ai te heiva tūʻaro nō Pātitifā i ō tātou nei. E i roto noa i te toeʻa o te mau tūʻaro tei tupu i teie nei hopeʻa hepetoma nei, tē vai ra te vaʻa, te ʻau, e te hana māʻona, i teie mai te tahi pūhaʻuraʻa o tei faʻaineinehia mai e Tauhiti Tauniua Musan i niʻa i te mau hōhoʻa, ʻaore ā nō te fau rāua ʻo Désiré Teivao. Rahi te mau māʻona hoe vaʻa, vaʻa ʻinitia ʻaore rā te hōrue hoe tiʻa, tei ʻāmui i te fārereiraʻa Mataʻare Surf Ski. ʻUa hoe rātou mai te ava nō Taʻaone, haere mai te ava nō Taʻapuna. Hoeraʻa i haruhia mai e Keoni Sulpice i te pae o te mau tāne, e ʻo Nateahi Sommer nā te mau vahine, Revi Tangsing e ʻo Tuteariʻi Hoatua i te tiʻaraʻa piti e te tiʻaraʻa toru nō te mau tāne, muri noa mai ia Keoni Sulpice. Paʻari hoʻi te mahana, ā? Tā ʻua tāmata vau e haru e hōʻē tātara vaʻa maitaʻi, ā? E tae noa atu roto i terā tuhaʻa faʻahei, ā? Faʻaea marū noa i mua, pihaʻi iho ia mau parau hō, ā? E tae noa atu ia terā, i tae rā atu i Punaauia, tāmata vau e tūreʻi, ā? Nō Haiti, nō te haere vau i terā rē, tā. Haere roa tātou i te tahua tūʻaro nō Punaruʻu, i reira te piti o te mahana tataʻuraʻa équipe athlée a te mau hana māʻona i te faʻatupuraʻahia inanahi nei. Rātou teie e faʻaineine ra i te mau haʻuti nō Oteania, 17 māʻona nō te pupu māʻiti nō Tahiti teie e haʻapūai nei tā rātou mau faʻaineineraʻa. Hou, ʻa reva atu ai i te fenua ʻAuteraria, i te ʻoire nō Darwin, i te 15 nō mē i muri nei, i reira te tuhaʻa mātāmua o teie fārereiraʻa tūʻaro e matara ai. Ménage au CNP. I teie hopeʻa hepetoma nei te feiā ʻau tei fārerei i te ʻāpoʻo pape nō Tipaeruʻi i roto iho ā te tataʻuraʻa rahi nō Porinetia. I te pae o te mau vahine, ʻua haru mai ʻo Théotile Vido e maha fetiʻa, mā te tūpaʻi atoʻa i te uāti o te tuhaʻa ʻau i te 200 mētera te ātea. I te pae o te mau taureʻa, nā Herehau Yun Teauroa, 14 matahiti, tei tiʻa mai te tiʻaraʻa toru, nō te tuhaʻa 400 mētera quatre nages, e maoti tāna uāti faʻahiahia mau, 4 minoti 53 tetoni, ʻua haru atoʻa iāna i tāna tīteti nō te tomo i te mau tataʻuraʻa nō Farāni. I te 8 tae atu i te 13 nō mē, i te fenua nō Fiti, teie mau māʻona nō te ʻau e ʻāmui ai nō te mau haʻuti nō Oteania. E nō te ʻōpani roa raʻa teie nei veʻa homa, haere roa tātou i Mataiva nō te hiʻoraʻa mai te hōʻē o tāna faufaʻa, tāna āru ia i taua tuhaʻa ra hau te taʻata e āru rāʻau huru au mai te tau, te kahaia, te ʻoaha, e te vai atu ra, vāhi faʻaturahia e te nūnaʻa, e te manihini. Tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Mataiho Raʻi. Tae noa atu nā ʻō, mea haumārū terā mau vāhi, terā te mau vāhi e tupu terā mau tumu rāʻau i ʻō. ʻAita ʻōna tupu vāhi ʻē terā mau vāhi nā ʻō. Te ʻō i ʻĒtene, te faʻaauraʻa ia te nūnaʻa nō Mataiva i te āru. Nō te rauraʻa o te uru rāʻau e tupu nei teie vāhi, noa atu ā ia ʻua faʻatorohia te purōmu nā roto atu. Puatea, te fara, te kahaia. Roto terā faʻa, tē vai ra te metua puaʻa, te ʻoaha, te tau, te miro, te pūrau, te fara, te kahaia, e te acacia. Hau ā tae atu ai te pae tahatai nō Papiro, vāhi haerehia e te manihini e te nūnaʻa, nō te pūhā, tē vai ra te faʻaheporaʻa. Te mau paʻa rātere haere nei rātou roto terā mau paʻa vāhi, mea ʻāpeʻehia rātou. Te mau paʻa feiā haʻapaʻo rātere, te mau paʻa feiā faʻahoro pereʻoʻo, faʻahoro poti, nā rātou ʻāpeʻe terā mau paʻa rātere. Faʻatura roa te taʻata, terā vāhi. ʻAita rātou tūtū i te auahi, ʻaita rātou haere tāpū nō te ʻaisere nā ʻō, mea hōʻē vāhi faʻataʻahia nō te mau paʻa rātere, te mau paʻa uʻi ʻāpī, tē haere mai ra. Hau hoʻi te taʻata, e uru rāʻau anaʻe tō ʻō nei, e mai te mea te pūhā te ʻimiraʻa faufaʻa a teie nūnaʻa, ʻua ʻimihia ra, ʻia vai noa te heʻeuri o te āru. Terā ia haumana te atoʻa tumu parau e ʻōpani roa teie nei veʻa nā tātou i roto maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Erlo, ananahi nā Vaitiare Nauta e rauti mai teie nei faʻanahoraʻa veʻa nā tātou nō te roaraʻa o teie nei hepetoma o tei haere mai nei. Māuruuru maitaʻi ʻoutou te fāriʻiraʻa mai mātou ia ʻoutou nā, ʻia maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi tae noa atu te roaraʻa o teie nei hepetoma ʻāpī, pārahi ana. ʻIa ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.